mivhigo ya mafhungo a khothe na Felicia Mudau. A tshi kha ḓivha madekwana avhuḓi kha Belrani News hu tevhela news weekly quarter reports na mpho Felicia Mudau sangamisi vhatevheli ri vha ri tshi khou lavhelesa mafhungo oṱhe o to ṱutsa mafhungo fhano tshiṱirikini tsha Vhembe. Ri vha ri tshi khou lavhelesa Musina Makhado Collins Chavhane khathihi na Thulamela. Ri khou thoma ngo lavhelesa fhungo ḽine ḽa khou ṱumanyiwa na khothe ya madzhisiṱiraṱa wa Ṱhohoyanḓou hune yo pfukisela phanḓa mulandu wa muhumbulelwa wa Lawrence Madega. Vho Lawrence Madega ndi vhane vha khou pomoka u vhulaya musidzanyana wa miṅwaha ya 15 ana ḓivhea nga Mukonḓeleli Manala. Mukonḓeleli Manala ndi ana ḓo wanela o lovha ṅwani wo fhiraho nga ṅwedzi wa Lara vhala vhuponi ha Khalavha musi o posiwa ḓakani. Musidzanyana uyo ndi ana o pondiwa nga murahu musi o vha tshi khou ya kerekeni. Ri tshi khou lavhelesa muhumbulelwa ndi ano ḓi vhonadza khothe vhege yo fhiraho hune khothe yo fhedzisela tshi khou pfukisela phanḓa uyo mulandu kha ḽa 13 Ṱhafamuhwe. Muhumbulelwa a tshi kha ḓivha nga ngomu thumbuni ya Lukhoye. Zwinzhi nga uyo mulandu uri vho tshimbila nga nḓila ḓe kha ri fe musi vha ANC Women's League vho livhani Ramuhobi vha tshi bvisela khagala zwi tevhelaho. Riṋe sa vhafumakadzi vhabebi vha tshi khou vhona ro kuvhangana kha khothe ya muhumbulelwa vho Lawrence Madega vhe vha fariwa malugana na mulandu wa u ṱumanyiwa kana u humbulelwa ha bulayo ḽa Mukonḓeleli Manḓala wa ngei Khalavha we a vhulawa lwa tshiṱuhu a dovha a tshipiwa. A ri khou farea na luthihi nga mabulayo a vhananyana na vhafumakadzi zwi tshi khou wela zwanḓani zwa vhathu vha vhanna. Na musi khothe he vho Madega Lawrence vha phiera hone vho sumbedzisa uri vha khou ya phanḓa na u ṱoḓulusisa sa izwi hu na milandu minzhi ine i ṱumanyiwa na vho Madega Lawrence ya u tshipa na u vhulaya. Mulandu wa vho Lawrence Madega muhumbulelwa kha mulandu wa Mukonḓi Manala wo fhiriselwa phanḓa nga dzi 13 dza Matshi 2026 hanefhaḽa Ṱhohoyanḓou ha madzhisiṱiraṱa. Ri tshi khou ri vhafumakadzi kha ri dzhiele vhuṱungu ho to raliho nṱha ri bve nga vhunzhi. Ri bvela phanḓa ngo lavhelesa khothe ya ndayotewa yo dzhiaho tsheo ya uri hu humiswe beiḽi ya muhumbulelwa Ramaswaswo Livhani Madzatshe ano ḓivhea nga dzina ḽa SABC Livhu. Izwi zwi khou tevhela nga murahu musi khothe khulwane ya Thohoyandou ine yo khou dzula fhaḽa vhuponi ha Waterval yo hanedzana na u ṋetshedza beiḽi ya muhumbulelwa murahu Vho Livhani Madzatshe. Vho Livhani Madzatshe ndi vhane vha khou livhana na milandu mivhili ya vhufhura. Mulandu wa thoma ndi wo u zwifha uri miyo vho lovha, wa vhuvhili wa ita mbilu ya masheleni a mbulungano a ndindakhombo kha iṅwe ya bannga khulwanesa fhano Afrika Tshipembe. Ri tshi lavhelesa mulandu uyo khothe khulwane ya Thohoyandou yo vha yo sumbedzisa zwa uri i ḓo bvela phanḓa lwa musi Vho Livhani Madzatshe vho no wana ndaela u bva kha khothe ya ndayotewa. Zwino khothe ya ndayotewa yo dzhia tsheo ya uri muhaṱuli Vho Ṱhogomela Khoshani Tshidada vha ḓibvise kha mulandu uyo nahone muhumbulelwa a dovhe hafhu a ṋetshedziwe beiḽi yawe murahu. Zwinzhi nga uyu mulandu ri ḓo dovha hafhu ra pfha hanengei nga ḽa 13 Luhuhi 2026 ndi hono guma News Weekly Quarter Reports kha ri dovhe hafhu ri ṱangane tshifhinga tshiḓaho wa tere lwa miṅwaha i fhiraho fusumbe dzina ḽithihi fhedzi ndi ḽone ḽi bvaho phanḓa khou endedza vhadzulapo vha ḽa Afrika Tshipembe. Mulaudzi Transport Service ndi khamphani yavho ine ya vha endedza u ya na u vhuya mishumoni nyendo dza kule na tsini hu tshi katela na u welekanywa mikano ya mashango a tsini na Afrika Tshipembe. Ri vha endedza vha swika hune vha khou ya vho tsireledzea. Arali vha tshi ṱoḓa u bva nga tshigwada u dzhenelela vhuṱambo vhufhio na vhufhio kha vha ri fhulufhele ngauri ri ḓo vha swikisa nga tshifhinga. Vha nga ri kwama kha nomboro dzi tevhelaho 083 227 0606. Mulaudzi Transport Service. No place is too far to reach. Zwino ri tshi khou amba vha nga vha sa ḓivhi uri masheleni a u tandulula thaidzo ine vha vha nayo vha ṱo a wana gai vha songo tsha ṱwa vha tshi renga nga ṱhoho lini. Belrani Brands i hanefha tsini na vhone ri ḓo vha thusa u bva kha 500 u swika kha 4000 randa. Riṋe ri khou ṱoḓa tshiḽipi tsha muholo, khophi ya basa, 3 months bank statement na proof of residence. U bvapo tshelede i khou ṋamba ya dzheniswa nga murahu ha zwiminetse nyana. Kha vha rumele WhatsApp zwino 072 019 5843. Belrani Brands ndi vha hadzimiswa masheleni vho ḓi ṅwaliselaho.